Ketain keplai Yesus Kristo ni mungbai jotono haine hai jeni Bible srung mungo lamsogo tini ni srungjaknai wngkha phunukjakmani chapter 6 te phunukjakmani chapter 5 no jeng srunglaika aro jeng John phunukjakmani ge chapter 6 obo omohaine ang agebo saka chapter 5 o chapter 6 engke jeng detail manai aro bo phunukjakmani bono bo khursagui o sil bujak boino phiokmani jeng aro ke jeng detail aro nisimi jeng nuknai engke paidi jeng bono tini srunglaiono phunukjakmani chapter 6 o barbar no ukok tisajakmani jeng nuknai ang nukha ang phunukjakha omhai kokno te ang khunakha o kokno barbar no samani jeng suijak jeng nuknai temani himale John bo kaitor bai phunukjakmani te khunamani no bo aro suimani te khunamani ba nukmani belai kana nango temani himale khunama bai nukma bai si jeni poito pai getagni generation o jeng wanso khangke mokol tongwibo nukya khunjo tongwibo khunaya spiritually mokol nukya geza haini bagai jeng Bible o samani nugo je mokol gnang nuknai bo hamsajak khunjo bai khunanai bo hamsajak hनै jeng nugo ke jeng phunukjakmani go jeng tmano John bo sungsasa Jesu Kristo nakarmani phiokmani sungsasa no nukha te bono simia bus thumjakmani boni bus ba Kristo kaitor bus thumprok tma ngnai je bono poito khlaya rokno bono bo nukha je bono poito khlainai rokni sungsasa no bo phunukjakha te bono poito khlaya ni majra bono bo phunukjakha omhaino Christian rok jeng nuknani nangnai jeng Christian rok mane chini sungsasa bahaibo Jesu Kristo jengno sungsasa khlainai homani bono jeng sinani nangnai te je bono poito khlaya rok bomohai bus thumjaknai ba bomohai borok ni punishment nai bonobo jeng sithai jeng chukno hanabo chini pholani mokol bai nukthai je morkeno bo chini pholani mokol bai jeng nukthai tamane mole jeng morkeno nukha sikha hangke jeng borokno chini jaiti gusti chini mapha ba je ani jaiti gusti tongmani bono je poito gri khorokno jeng phioknani musuknai ge chukno habo omohaina chukno hani jeng chukno hano tui siruruk jeng bono tui jeng wansogruruk nai ngekeba o sungsano tui no jeng wansogui kabangkuk wansogui tongkuk nai haini bagai jeng bono sithai Apostle John bo nukmani no bo samani jeng ora nugu mwthangjakmani kokno bo sakha bo nukha ba ngete bus thumjakmani morkini koknobo aro bo samani jeng nugo kai Jesu Kristo bono je phunukmano bo saka hai bagai Apostle John bo nukmani no sayawi tongwi manliya bo masuika masaka Jesu Kristo bai dagi jakma bai bo khlaika ge omono jeng nugo boni suijakni bisingtui jeng taw pore ke jeng omahai ke jeng bwkhao jeng nawi mano je chini chini bwkhao jeng nawi mano bo phainani
बा बायथांनि मल sok फाइरक बा गाना ओंग्रोक अमायके जों साय मानो जों अमहायनो जोंनि ताबक गुबै खृष्टान रक के जों जिसु ख्रिस्ट हाजाक माने बा ब थैमाने ब मोथां माने खक न सिमि जों साथायख्रै फियाबा जों पाइथाकनि मलनबो जों पाइथाकनि मलनि ककनबो जों बैनो सायखानाथाय ब तेसा किफिलनानि ककनबो जों सायखानाथाय ते बुस कतरनि ककनबो जों बैनो साथाय तेमन माने बुस कतरनि कक खनाया के बरकनि बखाव किरिमा हायांनाय किरिमानि हायांके बरक लामा नायटु ग्यांनाय गुबै लामानो नायटु ग्यांनाय हानि बागै बर' उ ककनबो खानाथाय गे अर जोंनोबो उ संसाराव तमा तमा ओंफायनाय जेफ्रो मेरा मेरा बसा सिल बुजाक न खुलावगो सातटा सिल न खुलावगो जों सातटा सिल नि कक अर जों नुबनाय पांच चैप्टर 5 आव आं किसे साका हायबानो अर डिटेल के जों उ सातटा सिल न बो मेरा बसा बो खुलकनाय के आरो परिष्कार के जों नुबनाय के जों उ कक न जिसु ख्रिस्ट बो सालांमानि जों नुगो बो गोथां तंफ्रो माथाय चैप्टर 24 ते लुक चैप्टर 21 आव जों आरो नुगो जिसु ख्रिस्ट फाइनानि फ्रो तमा तमा नाय के अमनो फुनुक जाकमानि वबो जों चैप्टर 6 नि सिमी आरो डिटेल के जों आ ककनबो जों नुगो के जों कंपेयर खालायनाय माने मैथ्यू चैप्टर 24 लुक चैप्टर 21 ते फुनुक जाकमानि चैप्टर 6 आरो जों नुगो बर कायसा बाय कायसा गोरोंलाय जा आरो जागोन जों पुलिस कां नुगो जिसु ख्रिस्ट माथाय चैप्टर 24 आव बो सामानि बो फाइनानि प्रो बो महाय तमारक फुनुक जाकनाय बो आरोनि कक उनका तमा तमा फुनुक जाकनाय बा बो महाय साल sok फाइनाय के साकनो जिसु हनै गसेनाय बा आं सुब्राय आं मोथांनाय हनै गसेनाय आं काइटर बाय रहजाक माने हनै गसेनाय बरक बांग्रोरक नाय के ताबुक जों बांग्रोरक नुगो निरक खालामबायना सिनि त्रिपुराव ताबुक आं सांहं बाइबल रो मुंसे सामं नांलिया आं सिंसिउ बनो बसे मोथांनाय इंसिउ नै माने आं जिसु हनै गसै दंखा ते गायसा सिनचनजी कुरियानि बो हायकेने गसै दंखा हानि बागै ताबुक आगेरक अमहायरक जों खनाया गोबां पदरे पद फोरोंनाय दङ हायफानो अबहायरक आसो खनाया ताबुक बांग्रोग नों खालामनाय आं जिसु हनै गसेनाय के जों बाइबल ओ कग नुगो जिसु ख्रिस्ट सालांमानि कग न मैथ्यू चैप्टर 24 लुक 21 ओ जों नुगो के फुनुक जाकमानि बाय आबो गोरोंलाय जा के फुनुक जाकमानि चैप्टर 6 वो जों आरो एंटी क्राइस्ट माने आं जिसु हनै गसेनाय बोनो सकफायनाय माने शयतान एंटी क्राइस्ट आफ्रो बोंके 7 year tribulation के ताबुक के आं जिसु हनै गसेनाय के नेक्स्ट साइन तमा जोंनो जिसु सामानि संसाराव वालाय सुग्लाय जबानि खरां खानारुक नाय खाबाय हा नांलायमानि खानारुक नाय के फुनुक जाकमानि चैप्टर 6 आव उकं सावो संसार गनांगै जबा नाय के आफ्रो के जे एंटी क्राइस्ट फायो our 7 year tribulation cock of course chapter 6 revelation chapter 6 ni afro ke khaksang mane o sangsaro kamai si painai mane tomanai peace kri khang sinai o sangsar ro je proprono 7 year tribulation hanke kai to ni jolema luklai romani siba sangsar urumuru nai getabuk jeng nai ne kha ketabuk urumuru ungrukne ke afro ke urumuru ungsok nai boni yagulo jeng tomanu आरो जों नुगो गोबां पदरे पद बियारा जागा जागाव ओंफायनाय जागा जागाव ओंफायनाय फियाबा जों फुनुक जाकमानि चैप्टर 6 आव के नुगो संसार गनांगै ओके सॉरी बियाराया मासे मानुंगियासे मासे मानुंगिया बियारा उलसि सफायनाय के मासे मानुंगिया ओंनाय के मासे मानुंगिया ताबुक जागा जागाव ओंनाय फियाबा जों फुनुक जाकमानि वंके मासे मानुंगिया
संसार गोनाङै मासे मानं यांनाय ताबुक तो गोबां मोजागाना जाबाया नंबाया बारा हायो दे फियाबा आजरा वांके संसार गोनाङैसे मासे मानं या नाय निसाव के बनिपरे बियारा पदरे पद बियारा सफायनाय आरो जों नुगो फुनुकजाकमनि चैप्टर 6 of परे नेके के जों नुगो उला परे लायोनो आरो हाय निसाव तमासिना फुप्ले प्ले कराय kasai family nugu ge bo omohai sungsani borok no charbaget ekba butharnai mane fuple ple mane biana gana hede biana gana ke mathai 24 aro teibu kok sabu Israel rokno naisrenai bangruk nai Israel do farok naisre jagruk nai teibu bangruk mane borongni naisre mani tor nai sungsaro obono जों नुगोते फुनुकजाकमनि chapter 6 o hai hini sawo Jews rok बुथारजाकनाय बा इजराइल रक borok बुथारजाकनाय हायफानो 1,44,000 borok बुथांजाकनाय ge paithago onke omo haike sawo ताल साल आथुक्रि रगबो बरगबो गलायबायनाय माने अ हावो गलायबायनाय नै सामने जों नुगो ओके अबो Matthew chapter 24 ang saka Luke chapter 21 te revelation phunukjak mani abo kaisa bai kaisa koronglaijak ke जों bonono detail ke जों one sok laigana te Matthew chapter 24 by Luke chapter 21 okay revelation phunukjak mani chapter 6 ni sekang droni mane tabuk dogla ni kok bising ni kok haya kok tabuk dogla ni kok sekang ni kok tak nang dogla hanai ha haida engke chapter revelation phunukjak mani chapter 6 engke nok bising ni kok omai ke jeng wansuk hangke mane 7-year tribulation Matthew 24 by Luke 21 ke rapture ni sekang ni kok yet phunukjak mani chapter 6 ke rapture ni pore ni kok omono niro bukhawana reka ba bokrogona reka ke bujinani khlai ke phari जों tabuk thanglaisnai phunukjakmani chapter 6 verse 1 by 2 no ang porigrawana phunukjakmani chapter 6 verse 1 by 2 kok bokrogo sujak tongo sil rokno sekakmani apro ang mera besano asil kaisnini puilani silno sekakma nukha hake a magbri rokni bere masano ang nokha guruma khorang haike phaidi khonei sama khanaka ang naisigui naiba korai kufur masa a korai kasanai bo makal khai klaijak bo mutok thubrujak kha bo keplai engei mechenna thangkha okay जों अर तमनो फाइदि नै सामोन फाइदि कासाइ फाइदि नाइ फाइदि आरो फाइदि नाइ फाइदि नै जन फुनुका अंके तै जों तमनो आरो कोराइ कुफुर नै बो जों नुगो एक्चुअली ओ कोराइ कुफुर बाक्सा बुक्सो हाइ नै वानसोगो बाक्सा बुक्सो अमाइ के बफरंगो ओ कोराइ कुफुर बो जिसु ख्रिस्ट हने पियाबा ओ कोराइ कुफुर जिसु ख्रिस्ट नि कगया अब एंटी क्राइस्ट नि कग तमने हमले जों अरनि कन्टेक्स्ट नायखा ओंखायनो जों नुगो तमले ते कोराइ तमा कोराइ बाइबेल कोराइ जों नुग्रुं जों अमाइके मैथना थाय कोराइ ओंखा जबा खालायनाय हायबले कोराइ जबा खालायनाय ओके कुफुर माने नतमा कुफुर माने नम खाकसां रनाय बा पीस तो बनाय बा शांति तो बनाय अबाहाय ओके ओ कोराइ ओ कासाजा कबंखा एंटीक्राइस्ट ओके ओ एंटीक्राइस्ट बो फुनुक 7 বছর কষ্ট टेक्टोनी पहिला 3.5 বছর बो जतननो जत संसारनो मिलि रवै
खाकसांमा तो बनाय पीस तो बनाय माने तो बनाय शांति तो बनाय ओ संसार तबक शांति करी हाइबला जतन जान जा रलाइजा कक बांगलाइजा हाइफन आप्रबो जतन मिली रवै शांति तो बनाय उ एंटी क्राइस्ट के अरो जों तैबो नुगो बनि थानि बनि यागो तलाव परिथांखो जों नुगो बनि यागो verse 2 paithago जों नुगो तमा आं नायसिगै नायबा कराय कुफुर मासा आ कराय कासानाय बो माकाल खायख्लायजाक एक्चुअली बाव माने दोनो जों दोनो हो दोनो को बर' बायखा माकाल देंखा साइमालिया एपन आइगेरक मा हमबैयाबा दोनो माने बादुखुं खायख्लायजाक बो मुतक थुब्रुजाखा माने बादुखुं बो खाख्लायजाक तारमाने न बनि थानि फान दंगो खायफानो बादुखुं खाख्लायजाक खायफानो आरो तारमाने तीरनि कक साजागिया आरो तीरनि कक सामानि जों नुगिया बादुखुं के फाननि कक न सावो के हायफानो बादुखुं के माने तीर के हैजाक चाखला के हैजाक माने आरो मेंशन खायजिया बाइबेलाव के अमहायनो बनि फान बाय बो बरक रकनो थुंगै बरक रकनो थासा खलायै बो माने स्रासानि बागै पीस तो बनाय स्रासानि बागै शांति तो बनाय ये बनो बो शांति तो बो माबाय बनो बरक रक और मतक थुबजा के मतक थुब्रनाय बरक रक बनो मतक थुब्रनाय बरं खलायनाय के अमहायकेनो बनि फाननो बनि फाननो बो फुवाररो बनि तला बरकनो खायरो खायनाय बेबाग नुनो बनि परे तुमाखायने बो बेबाग नुनो माने बनि तलाबो खायनाय गति कैसा बनि थानि बादुखुं तंगो अब जों एजिकेल रगो परिनिखांके जों नुगो बे आं किसिसे साका बादुखुं माने फाननो बुजक माने बनि थानि फान दंगो बनि थानि मिलिटारि पावार सफैनाय संसारनि बेबाग फान बनि थानि इंनाय के फियाबा माने बनि थानि खालायनायनि बेबागनो फान तमान माले 7 बছर कष्ट टेक्टवो फला कथारबो 30,000 क्लांखा काइटर आरो ते इनभल्व खालायलिया संसारनो बनि जले माने सबो ओ संसार रखलायसिनाय आबहायसे ये बनि आरो बिनि चाखला बा तीर आबोके हैजाक बो बनि थानि फान तंमाबाय बो स्पेशली मिडल ईस्ट कंट्री माने कचार ओ देश रखनो बो थुसा खलायनाय के जतनो बनो बरम खलायनाय के आरो ते मतक निसाव आ मतक बरकनो आ बरक रखनो बनो कांडनाय के अमहायकेनो बरक रक बनो तिसा माने आ जरावो सो एंटी क्राइस्ट नो तिसा नाय के बो बेबागनो आ जरावो बेबागनो बो मेसेनाय बनो कुचुगो verse 3/4 आंपुरनाय verse 3/4 आफ्रो मेरा बसा काइसिनी उलनी आ सिलनो तबोके ते काइसा सिलनो क्लोका 2 नंबर सिलनो क्लोका हाके आं माग ब्रै रकनि बेरे ते मासानो फाइदि खनै सामा खनाखा ते मासा कराय अंखरै फाइका आबो कराय कचाक borok किचिं borok बुथारना तैके हाकतरो चबा फनांनानै फान कराय कासानायनि यागो याफार जाका बो सें कतर मा कंसा रजाखा आरो जन तमानो कुइका आरो जोंनुगो कराय कचाक ये किरिसिंसा कचाक हर कचाखाय आरो जों नुगो गे कचाक तमानो फुनो कचाक का थैनि कालारबो कचाक हायदे गे बाइबेलाव अरो जे सामानि कचाक नि कक का थैनि कक जों बेबो नुगो व्हाइट हर्स माने कराय कुफुर ते अरो के कराय कचाक हायदे गे खाकसांमा नि यागुलो चबा नाय
coba মানে শান্তি ও শয়তান এন্টিক্রাইস্ট যতনো শান্তি তো মানে ইয়াগুলো coba নাই coba নাংনাই আরো তোমাং নাই actually ও coba Jerusalem abo Ezekiel bo kok sajak tongo Daniel bo kok sajak tongo ও coba paithakni coba নাই ge aro temanai Gog okay pai thanglayo na aro जों थांखे सिनाय Ezekiel chapter 38 aro thangya sak जों siyangnai Ezekiel 38 temanila oro ageno prophesy khajak tongo Ezekiel 38 verse 11-12 ang poribono nung hai hnai sanai ang chok dewal krui kami rokno seknai tong kachang tongnai rokno supraknai te wansugui manya borok rokno bo supraknai borok bebag no dewal krui te duglam krui te koton krui wo tongbai wo salsa gobai ke tongmani kami yung rogo borok rok tonglai mano nung tanthar sukthar khlai bayi segui tlangbainai borok kubun dofarok ni kuthum layui tabuk mal mata rok nukhung ni manei khuni rok gnang ngbai kha te borok tabuk ha kacharo tonglayo tabuk ha kacharo tonglai rok tamangnai actually omo coba sababai ingnai Russia Israel rokno attack khlainai tamamle obo gog de kok saw gog ga Russia no samani ge borok phaye attack khlainai borok no ge ajorawo ge 15/16 arang porofine 15/16 okay 14 is porisne aboni bagino borok ni busa subrayong kaitor hai hnei sawo hnei gog no kok diari sadi ani Israel borok rok tong kachang tongfru nung tungplanai jotono korai sakawo kasalaijak ke nung teinini borok rok salsibai bukhakni mane Israeli salsibai bukhakni borok paine abongka Russia phaiyana nokbar kotor ha kolobui phaimani haike nung ani Israel borok ni sakawo phaiyana aboni ulni salrogo ang nono ani hano segei mannai hake gog nini bisingtei ani kathar tongmungno borok rok phunukhe dofarok ano sawi mannai ge oro jengnugo ge verse 21 ang gog no podrepod sikri mongbai ke sikrinai hnei subrayong kaitor sawo borok matheno te khoroksa bini takukno kebengui sengti sanai mane borok orok Israel phai Israel no attack khaipini kos bisingo kwbangma kok tongo ge ajorawo puila soitan plus kang 7-year tribulation ka 3.5 বছর পুইলেস kang 3.5 বছর antichrist bo raja hai jotono bono mane bainai bo sungsarno thusa khlainai santi tubnai phiaba 3 puilani 3.5 বছর paina nogo hongke bo sungsarno urumuru khlainani nainai jeng tei bwsai mano bo borok rokno 666 number rononi nainai podrepod bo khlainai hingke aproke coba ngnai ge coba omo hai coba borok rok nugya kho omo hai ngnai hingke jeng 1 Thessalonians chapter 5 verse 3 bo jeng nugo omo hai ke phari jeng aro thangnai 1 Thessalonians chapter 5 verse 3 ang poribana borok rok
bebak no kecang no bla kaham no bla hene tongpru no borok achom sa sokomor jaknai borok yak bai glak omo sak kengna pro buri rok ok sajakma haise ngai mane buri rok besa bana pro ok sajakma hai omo hai jorok borok urumuru omo hai ngai hene sao gete mase manung ya sok phainai verse 5 let's tabuk thanglai bisnai phunukjak mani chapter 6 verse 5 by 6 ro haini sao apro mera besa kenoini ulni a sil no sekaka tabo number 3 sil 3 number sil no khuloka hake ang magbri rokni bere tei masano phaidi nei sama khanaka ang naisigui naiba korai kosom masa a korai kasanai pali jorsa yago trijak a magbri rokni aroni ang hai hnei kok sama khanaka gom putasa salsane bus barley putak tham salsane bus piaba thais tui thok bai angur butui no ta derarudi oro sungnugo 3 number sil kaitham sil no khulo protoman nuk korai kosom taboke korai kosom korai kufur pilas kango bone pore korai kasa bone pore korai kosom okay boni yago a bus thumnai ni yago tuma tuija rutajak nai pali tuijak hede pali tuijak okay aro sawo chana ni gom ni dam rutawai se masanai মানে সুংবাই আকবাই সে রেসাওই মাচানাই মানে এমন মাইনি অভাব নাই আর মানে সংসার গনাঙ্গৈ কাইসা জায়গাसिम या संसार गनांगै माइनि अभाब नंनाय गे अरो हायनि सावो फुदाकसा हायब्ला गम फुदासा सालसानि बुस गम फुदासा इंग्लिश के सावो a quart of wheat for a denarius a quart of wheat মানে tongsinai powasa gomni dam tabok borok rok salsao aje mani gobang kuk aje mani tabok rondi जों borok khoroksa sikla chakri khai salsani tabok rondi 30,000 bo beton makhangke 30 temanhai 30 dino 30 by bak khai je mani kogwa rondi 1000 pan rom kha kongni kok ke 1000 by se gom futa sa sima sinai mane poasa sima sinai as obab ni bagino dam ngai haini saw get 3 quart of barley for a denarius as obab piaba oro saw do not harm the oil and the wine they okay omaike pilaskan korai kosom mane na chasarara mase manung ya ozora sokphane bonikok जों Lamentation chapter 5 verse 10 okay o kok sabani जों nugu ge take temanuk pali jorsa pali nugu boni yago tuija okay bebag no rutawi omo जों Leviticus chapter 26 chapter 26 verse 26 so जों omoni mane kaitor Israel rokno srai mani bo Israel rok jepro kok na yang tama ngai bor ni jorawo abono sing samani nugo mase manung yani kok aro ge Ezekiel chapter 4 verse 6 okay sing aro sing nugo te bahai borok ni Jerusalemo mase manung ya mane sawani prosana sungmani yagulo borok no sawani pro bagri ruta wisi nowo ro omaike salai mane temane male omo buzok maninka belai kena obab masaya chasarara ngai neng chawibo mane opungui masaya ngai omahai opungui masaya hai bohok bordro ke masanai omahai ke obono
masa manungya ajora sokhainai ge te aro sao tamaisa phiaba thaisi tei thok bai angur butui no ta dera rodi mane tomabo kabang ma podre potabok thok ungkha mai si pile sarkar nangrau thok no batama khaine hede thok ungkha ungkha tabok gnang rok samani hede gnang rok samani mane na je pro mai kabang ko rok thok bai serei kothok kothok khai sungui jamani kothok khai janani ba luxury food neho ge omo hai luxury goods kabang ma tongnai haibana asol je nangmani ke belai keno gरै scarcity obab ngai je nangmani mai nangle nang thok tongwi mai gरै het mangnai obokai tabok luxury tabok chamung haibana je nangmani je chanani nangmani bohonke mane regular borok samani ba nangkuk mani necessary obonke gरै khang sinai ge sasarara sokhainai जों फिलिस्टाइन आरो जागा रगो आरो मिडल इस्ट कान्ट्री रगो बरनि आसल चामung खा गम आनि बागै गमनि कक अरो साव के अमहायनो सक अमहाय जरा सफैनाय के तै कैसा बारि जों तबक थांलाय बिसनाय तै जराव तै कैसा सिल क्लक माने वर्स 7 by 8 आफ्रो मेरा बसा काइथामनि उलनि आसिल न सकाखा हाके आं मागब्रै रकनि बेरे तै मासानो फाइदि हनै सामा खनाका आं नायसिगै नायबा korai kormolele masa o korai kasanai ni mung ungka butharnai gthei rokni ha bini logi logi rutharjak choba bai chacharara bai bemuk bai te sungsani musa toling rok bai butharna bagai hakotorni khakburi khaksa joratei borokni yago yafarjakha oke tabok 3 number seal afro mera busa kaithamni ulni seal okay number 4 seal kholoka kholokjak nukha sebab kholok subrejisu kholoka engka john bono nukha tema ngnai daunba u john sujak mani ka 2000 bosor sika tabo omo sai tongmani ka rapture ni yagulo eba 7 bosor kosto tek tabo tema ngnai engka tabo 4 number silo tema nukhabo korai kormolele mane English on ke pale horse mane na biara unjak to na fulele thui krui omhai no chung ho ge omhai korai kormolele pana hosidai mane thui krui biara unjak omhai dei kaisa boni thani seng ge seng tongo seng tama bai ang pore pigena kaithamni ulni silno sakagai kha sakakha hake ang maguri rokni bere te sano phaidi hnei masa khnaka a naisigei naiba korai kormolle masa a korai kasanai ni mung ungkha butharnai boni mungse butharnai futabo boni mungse butharnai ike kathei rokni ha bini logi logi rutharja choba bai chacharara bai bumuk bai te sungsani musa tongling rok bai butharna bagai hakatorni khakbrini khaksa joratui borokni yago yafarjaka ngitabo podre porke butharjaknai baike mase manungya bai thrimani tei tamanai bolongni malmata rokbo butharnai sungsarni borokno butharnai tabo tamangka ongni kok ungkha samung numung krikha obab chacharara borok rok mase awino mathi bainai ge borok rok simiya tabo mal mata rok nibo chamung krikha tabo ni mayung rok nibo chamung krikha amor rok nibo chamung krikha podre porni chamung krikha ge borok tamakhane bolong mase manung ya borok ni simiya chacharara sungsar ganangai chacharara okay bolong ni tabok tamanai gom rokbo machalia mayang rokbo machalia podre por morbo machalia
mukra rok ma chalia podre pod ma chalia ge borok tuma khainai borok rokno tumanai omuk khlainai borok rokno buthanai balawono hasinai haibla chibuk rok hafaisinai bolong grika ma chanani grika angkeba hafainai borok ni chamung no seinai te tongmung no seinai borok no buthanai haibla malmata phaika ke pararok phaika town rogo phaika ke tumangnai ke omo haike borok rok butharjak bainai ke Ezekiel chapter 14 wochung nugu omo bai koronglaijak kok Ezekiel 14 English on Polisinai 14 verse 21 For thus says the Lord God, how much more it shall be when I send my four severe judgment on Jerusalem, the sword and famine and wild beasts and pestilence to cut off man and beast from it. Jepro ang orosawo ang Jepro ang Jerusalemo ani bustumnani kok ba ang jezolimano rohor apro sengbai butharjaknai de bolongni mal mata rok bai te biara sia rok bai borok rok tonai butharjaknai Japanese rok kaisa article sujak tongo omahaike jepro Vietnam choba ng busuk sono singkama ang exactly poka haipana jepro Vietnamo choba ng teman-teman Vietnamo choba ng male aro mane temanai yak chilai romnai rok no omo khlaina ni bagi ge ajorawo borok podre independent rok ni pano nglai khana podre po nglai khana ge America ni soina rok aro phaye pura bolong no omo haya gas haya roi bolong no temanai robaikha ge bolong raprai paikha ge bolong raprai paikha ge tama aro mal mata tongnai bebag ne pararo kasabaikha karon bolongo chajanai sikrikha ge nok rogo habai je borok rok ni chamung rok no nabaikha borok rok no butharkha haingkha ge omaike kabang ma borok apro thikya ge omo haina mas borok sawani krikha ge borok ni tongthayo phainai ge borok ni tongthayo no naitugui chawni phainai ge borok no make borok no pon musarok bachakha ge omo hai pode pod nai ge tabok kormo lele ang pilan saka abongka biara injak mane biara baina borok rok kabang ma theinai ge biara to bani abo mal mata ni bisingtibo biara hapai tabok rondi sijo tokbak ni bisingti biara sopai ma hai toma ang bungrok tabok toma sama poka Kerala wo hapai ge omo haikena sijo ni bisingti bo jeng age rogo nugo German choba rogo sijo ni bisingti busuk borok biara hapai ke bone pore sijo ni bisingti borok ni thani kamang biara sorok bane ge mal mata ni bisingti biara sorok nai ge biara baina kabang borok thinai Europe bo omo haina sijo ni bisingti itihaso tongo sijo ni bisingti biara ngi kabang biara majagai koma thibani ke kormo lele ni bujok mangka borok rok biara bai kabang biara majagai borok rok thinai ke aro jeng tepro no ang porikha Ezekiel chapter 14 verse 21 aro borok thinai toma bai mase manungya bai te biara siana bai podre podke borok thinai ke parisang hani hai thangai pisnai nirok jorama khake Leviticus chapter 26 verse 21 26 no pore ni mana aro nugnai aboni prophecy Revelation funuk jamani chapter 6 verse 9 ni chimi 11 jora apro mera busa
kaibrui ni ul ni a sil no sekaka tabo 5 number sil and haya tolawo kaitoni kok kaham ke pirma bai butharjaknai rokni phola rokno nukha borok sotonoi hai hnei chiri khok laika o kaplaisa subrai nung kathar nung pui sungsani borok rokno nung bus thumnani busuk lerno kho chini thuini yagul sunani busuk lerno kho borok jotono ri kupur kangsa rejakha borok butharjakma ba hai butharjakna hunmani borok bai baksa samung khlainai rok te takhuk rok sokphai bai yasak srapsa lengladi hnei borok hunjakha okay aro chung nugo kaiba sil no kholok mani aro tomanukha aro nugo borok rok je tomanai ri kangsa kufur kangsa borok bagjak mani chung nugo ge ri kufur 7 bosorni kosto tektoni jorabo aro chung Revelation chapter 14 opore ke chung nuknai chapter 15 chapter 20 dongo chung nugo aro 1,44,000 butharjak mani ge borok tanai butharjaknai ba butharjaknai borok je borok oro chung nugo borok ri kufur kangsa bag janai abo Revelation chapter phunukjamoni chapter 15 wo okokno sajak tongo abo bai borok ekoino borok butharjaknai temani bagai butharjaknai hmale soitanni number no naya nawani goseya naya ungma bai borok butharjaknai je nanai antichrist piles kang khaksangma tobonai ang pilan saka boni poreke bo 666 number ronani nai ge je bono number nanai bo soitani borok ge borok sima bai u Israel dopani borok sima bai borok naya ngane 1,44,000 ge borok butharjaknai borok tani butharjaknai ge amoni explanation detail sing nuknai chapter 20 wo abro chung teu detail nailini haipana tabo o kok saman ke obo bai chapter 20 o je kok samani chapter 15 o je 1,44,000 ni kok samani abo borok sing ke oro sawo ang asuk thayong no nukha ge aro asoguino bo busthumnai okay jeng chapter 20 no kisa naisina chapter 20 verse 4 aro kisa Philip manaline chapter 20 verse 4 apro ang achuk thayong rok nukha aro achogui tongnai rok nobo nukha borok bus thumna bagai berjaka kaitoni kok te jisusi romani kok pirma bai bokrok tanjaknai rokni phola nobo ang nukha borok a yabruino khulumya bini mangtang nobo khulumya borok talikhawo eba yago bini mari nobo buzagya borok thangsakha hake Kristo bai baksa nokha bisi sasaini bagai bugra ngai tongkha ngero John nukmani u butharjakrano nukha borok tomani bagai butharjaka oro srai ke chung nugo marino nanani soya naya ge choitani kokno khanani naya haini bagai borok butharjaka ge borok Jisu Kristo bai baksa bugra chawi boro jaga millennium kingdom wo mane sasai mane 1000 bosor bono millennium kingdom wo tongmani bo nukha John aro nukha ke omohaina je borok smai kasa unteng smai katal unteng je borok kebu ke kaitono manai mathangjak borok Jisu Kristo phaipro bobai baksa tisawit langjaknai pila bono poito khlai thuinai rok borok hakorni tisajaknai ge bono poito khlai tongnai rok thuiya phana borok apro tisajagai langjaknai
gete bustumnani borokni yago hiklai rojaknai mane borok bugra ngi tongnai Millennium Kingdom go Jisu Christ ke raja ni raja sangke raja ngi tongnai gero nuk teibo haini sao te ang nukha je borok tanjaknai in chapter 6 je borok tanjaknai Jisu Christ no yasakma bai Jisu Christ no yakari yakma bai borok tanjaknai borok tamana abono teprung jeng porikha entik abono mane u soitano bu khulumya boni moti no bu khulumya boni 666 number no bu naya borok bu aro habnai mane Millennium Kingdom o khanai get Israel rokno naisre jakmani aro apro teibo bari ruknai mane soitan tomane mele seng nugo soitan Israel rokno sokomono naisogo tomani bagi tomani mele Israel rongka kaitoni songjak borok ge Israel rokni bising tino kaitor boni samangno khlai bayani nayo taburondi Israel ni bising tino Bible sujakha Israel ni bising tino Jisu Christo achaikha Israel ni bising tino kothoma kaham pirjakha ge Israel no songsake kaitoni prophecy kaitor kok samani bobo pura poripurno nai fulfill nai ge bono sokomono ni bagai soitan mane sakthar sokha aibana jengnugo ge jengnugo Deuteronomy chapter 28 o kaitor sawo nero ani kok khana keba nero hamare manai ani kok khana yakeba saraimang nangnai ge oboni karon kaisa Israel lok joto baino sungsani borok bai naisre jago tomanole kaitani kok borok khanalia geti kaisa Jisu Christo Israel ni bising tino phayo ang tasing saka Genesis chapter 12 Abraham no kaitor kok romani nung ani kok khana di ne phani nok ni onkai phaidi nung nono ang haronai nono dofa kotor snamnai te nini bising tino sungsani bebak borok hamari manai mane nini bising te sungsano hamari romanai borok phainai bongkha Jisu Christo gesing arno ge soitan Israel lokno o sungsani komoroi painane musungjau teman male borok ni bising tino kaitor o sungsano hamari rona nayo te borok ni bising tino kaitoni sungsasa nugjak nai ge borok ni bising tino kaitoni hamari o sungsaro bagjagai te boni kothma kaham pirjagruk ingli phai borok kothma kaham ka Jews ni bising tino onkai phai ani bagai obono bathagro ni bagai no soitan Jews rokno naisrewi sokobonani nayo okay get tabok tikesa thanglaisnai 6 number seal 6 number seal chapter 6 verse 12 by 12 nichimi 14 jora ang poribona apro ang mera busano kaibani ulni silno sekakma nukha hake bangla kotor phaikya ri sitra kosom hai sal kosom ungkha tal hunke thui hai kachak ungkha nokbar kotor bujagai khijang kathung rok bufangni kraima hai athukri rok nokhani hawo kraikha lamthai dolsa jagai kamawi thangkha pia joto hathai te tui kacharni joto ha norjak baikha jaro chungnugo 6 seal yakaba kaidokni seal kholok mani ga aro tomanukha Oronuka Bangla phaimani mane sungsal lule mani te sal kosom ngi thangmani te tal hongka thui hai ngi paimani te athukri rok podre pod jaga lore baimani te khisang bufang rok lule baikha te nokbar kotor phaikha nokbar bayung phaikha ge omahai podre pod mane urumuru sungsar urumuru omahai ke mani sing
aro nugu Isaiah bu ukok salat tongu Isaiah ni pori ni mana chapter 19 verse chapter 13 verse 9 to 13 te omohai osung saro uru muru mane tong kosto ungsok nai tamane male Jisu Kristo ba kaitor borok rokno boni jole mana phunuk mane boni jole mana osung saro luklai ro mane boni jole mana kwangma borok omai ke sawo Christian rokbo tone 70th tribulation hanai kosto tekto hanai baksa ke haini saw tabok si kosto tekto English tong ha Jisu Kristo phaye kosto tekto English tong haini kosto tekto sengsar tabok ngiyako u kosto tekto omo hai jora kebo nugyako kebo khanayako omo hai nai niso ge Jisu Kristo boni besarok no ti samane yagolosi u kosto tekto sophainai sengsani ti saitlan nai tumane mole boni besarok no u kosto tekto wo bo boni jole mane si ruklai nai ge aro busu kosto tekto nai nei ge aro boni besarok no bo baike kosto tekto harai tong nai ba ge baksa borok hai nei so tabo bu Christian ro kosto tekto mani tongle u teksto awo mane sagri rok ni jimino ungi phai haibona Bible sawo Jisu Kristo so obo hai kosto tekto kubu khanayako kubu nubu nugyako omo hai si nai nei so ge sing tabo kosto tekto mani tong mani tomane boni sagri rok ni afro teibo kosto tekto chini jora ni sai hayade piaba sarboso ni kosto tekto ni kok nke nubu nugyako kubu khanayako abo hai si nai nei so ke te aro kabang maseng nugu mathai 24 ni 24 ni 39 simi 29 ni simi 30 jora pore no aro pore wana ang pore wana aro botumaisa Mathai 24 verse 29 by 30 borok ni sajla phainani ko afroni ada digi sigi paikeno sal munak anu tal te chenglak nokhani athukri rok klai wana nokha ganangai jangri jagana afro ke borok rok ni sajla phaina nai tongkha hne nokha o sijagana afro sungsani bebak bosong kablayona borok ni sajla no nokhani chumui oke kaplai engai belai sungsasa ke phaiman nugana oro omo bulta busi badi obo rapture ni kokya rapture ni ul ni kokse Jisu Kristo rapture onke bon nus nukjagya chumui oke bono poito khlaini rok no siko khaike phai langthang painai haibano omo honke bo 7 bosoni tekto ni yagulo botesa onkhari phainai ge boni mane bo je bo baiti sajak langnai rok boro onkai phainai ge aproke joto borok nuknai niso joto borok nuknai apro bo kaplai ngai phainai aproke borok ni sajla phaina nai tongkha hnei nokha o sijagana apro sungsani bebak bosong kaplayana borok ni sajla no nokhani sumuyoke kaplai ngai belai jungsa sake phaiman nukwana ni jotona nuknai haibano bo je bo rapture humani bo no borok phaina apro koisa nugya tumonle bosi ko kese phainai nga apro ke bono phaiman si nuknai aste ka onkai phaimani nga tabo sung Jews ro bu kaplayana sung butharman bonasi Jisu ble chini buma bu pharok butharmani kruso kantaroi butharmani bosi Jisu nga boro tabo kaplayana neisa ge te nokha sal athukri bebak na kalai bayana podre pod ngai neisa ge aro poromanu ni coba bu ngai teman mule poromanu bai bebak na dongso khlai jagnai ge mane teman nai nokha ni no hosina space ni pathoro khlai banai tabo Australia o koek bosor sekang jeng teman nai bono meteorites omok khlai mane pathor khlai mane ge apro kabang ma khorang bai glass rok bai bikha obai kesen nugo Australia koek bosor sekang ge omo haike khlai banai pathor khlai banai
niso meteorites ke tabo u jorawo borok tongnai rok o sungsaro tongnai rok borok kaitoni jole mano nuknai sinai experience ngai tamale kaito boni jole mano o sungsaro ruklai ronai boni busarong tisai klangnai boni pore boni jole mano bo luklai ronai mane tuitung luklai mahai ngai ke dawok pai thago sung thanglai chino 16 ni chimi 17 jora punukjak mane chapter 6 verse 16 by 17 borok hatai rokno te holongdap rokno hai hnei ma ringkha chini saka kalai phaidi hake achuk thayongo achugui tongnai ni mokol buskangni chungno hui tongdi mera busa jole jagui yagul sumani yakni chungno hui tongdi borok jole jagui yagul sumani a sal kotor sokphai kha a salo sabo basawi manai tabo bo jole yagul sumani a sal sokphai kha a joro sobo basai manai baksa hai ni sawo o chungno holong bai koton phaidi haini saw chungno holong bai kotor phaidi nge chungno holong saka chini thani holong chungno chini saka kalai phaidi mane asik kosto tekto holong bai singjak thima pasi hangkok sinai abo hai borokni bukhawo phunukjak mani chapter 5 aro chung nugo bo mera busa jepro borok rok bono yachagya borok no busthumani bagri bo kaito amene sobra jisu kristo boni jole mano bo luklai ro o sungsaro jepro chung nugo Israel rong itihaso Israel rok kaitoni kokna yango borok mutai no khulumnani nayo ba khulumo kaitor borok no podre pod tumanai natural calamities to boi borok no satogo borok no kostoro afro Israel tuma borok aini sao sungno mane oroni phiogdi ni borok salaimani sung nugo ke omo haikeno jepro jisu kristo no borok Israel rok yasagya ango jisu kristo Israel rok no omo haike samani tongo niro kaitoni jole man nirong dhani sokphaina niro yasagya jisu no yasagya ni bagai ge Luke chapter 23 wo chung samani nogo jisu kristo jepro jisu kristo romit langjago apro Israel beri rok Jerusalem beri rok bangma bon ongklong kawi tongmani chung nogo ge apro jisu kristo haini sao borong no upili nayi haini sao Jerusalem ni beri marok ani baki takadi niro ni besabuti ni baki sikadi niro bus phainai bus kangon niro ni baki je phainai jora boni baki sikabdi niso ge apro jisu kristo tomaisa tei bahai ni sawo je besamaya beri bo hamsajak nai je besano abuk tui masaroya bo hamsajak nai ge niro khai ni sanai o hapung o hathai rok chini saka kalai phaisidi jungno koton phaisidi obaike niro ma sanai tamane male bufang kathang no si asik hai kalai ka bufang kathai no tuma kalai nai ni jisu kristo so mane jisu kristo no borok yasagya mane besek borok ni sato kosto tekto Jerusalem chung itihas nai ni khangke 70 AD ni chimi chung nugu getawo jisu kristo kok samai tongo revelation wo samane chung punukjang mane chung obo ekoini mane na apro teibo kosto nai teibo tekto teibo tomane marak tok nai ya oro chung nugo 7 bosor kosto tekto ni jorawo obo haino o sengsara tabo Kristan ro kosto main tongmani haya 7 bosor kesto tekto wo kaitor boni jole mano siru klairo nai nisa boni jole mano bo luklairo nai o sengsaro ani bagino sawo omo hai kubu khanaya ko kubu nugya ko omo hai ungphainai ajorawo ainai
samani chung nugu ke Bible kai tor jole mani no omai ke sawo mane mera besani jole mana oro chung mera besani jole mana ni samani chung nugu abongkha aro chung sakbosoni tekto aro chung srai ke nugu omai ke busa waishu a jole mano smai ka sarogo the day of the Lord kaitoni sal mane kaitoni sal sopai pro bomahai ingnai kaitoni sal ni waishu sau nga waishu Bible sau Jeremiah ragong ke sau the time of Jacob's trouble mane Jacob semana ho Israel na ho Jacob ni kosto tektoni jora ge teman mele aro 7 year tribulation o Israel ro bethar jak nai kosto rozak sok nai ge 7 year tribulation hono ge mera besani jolema ni ba hono podre potke sing nugu piaba sab oro sing kaisni sil sing khlok mani sing nugu ge tabok oro sabo basai manai who can stand before the wrath of the Lamb of God je borok মানে কেবল সুজা কক বনি জলে মাও কেবল বাসাই মেয়ে অলরেডি जोंनो बनि जले माने हारियाके जोंनो क्लां थांखा बनि खारियक माबाय of course boni खारियक माबाय इजराइल रक बरक मोथांजाकनाय जों नुखा 1,44,000 उलतेबो जों गाहाम के जों डिटेल तेबो नायलेवानो बसखांनि उमरगो के जों chapter 6 अरनो मोथागलायसिनाय हायनेहाय chapter 7 निसिमे जों दिनै बसखांनि सालो जों सोलोंलायफिनो जतन हामबाय अरनो बायलसिनाय सुरि पेलेसिना बुग्रा काइतनो हामबाय रवो नों जोंनो निनि जलिमान ककनो जोंनो साइखना रखा हायबाय काइतनो हामबाय तेबो जों अमा हायकेनो निनि ककथाय रखनो तेबो सोलोंनानै मुसुंगो बुजिनानै मुसुंगो जाते जिनि बयतो तेबो क्राकनानै तेबो बुइनो तेबो साखथारै जों निनि ककनो सावै बरकनो मरकिनि याकनि फियक माने काइतनो जोंनो सुबादि ज्ञान बुद्धि रदि तेबो फानरदि निनथानै जरानो याफारो बुग्रा जिसुन बिसुरिसान